Ini dapat belut bos ini. Nek. Oh berat sekali ini. Ini bos saya gali ini. Keluar protek gudi. Saya ini senar. Ini senar orang. Wah, akeh kule wah. Ini bos lubangnya dalam sekali ini. Ini ankol war. Tarik sih. Yo, ayo. Wes. Mantap lah. Mantap sih. Marone Mantap sih menang ya. Bolongan iku gede. Bolongannya gede ya. Bolongannya gede Mas Bud. Wah. Pocrok. Tapi belute saya mana? Ada gua nih gepeng kok. Wah lagi gede tenan air. Yang Coba batak. Narik war. Belutnya narik bos ini bos. Lho an demokan senare iki. Demokan iki candingku iki lho. Andingku iki lho. Buntet toh. Lho aku kayak mang yo ngono. Mare renek tembusan wes. Lho belute. Oh ya tameh amene to. Nek dia Belutnya kecil bos ini. Tuh dimakan itu, lihat dilepas bos. Lihat bos ini, belutnya keluar lagi bos. Belutnya keluar bos. Belutnya keluar. Ini ya kan dimakan. Oh dilepas lagi. Belutnya ganas sekali bos. Di ya kan langsung dimakan. Ganas sekali bos belutnya di sini bos. Belutnya ganas sekali. Umpan seperti biasa. Umpan cacing ini seperti biasa. Ya kan langsung ditarik. Oh enggak kena bos. Nih lihat.
ya kan, langsung dimakan. Oh, dilepas. Suwan toh. Orang kowe ngono orang kowe nah unggah tas. Apa gondol apa lu aku. Kalem. Ya meneng aja duk. Oke bos, ini dimakan belut lagi nih. Lah ya kan, galak gitu. Cukup dapat belut bos. Dapat belut ini. Belut. Dapat. Ini bos, dapat belut bos ini. Wes bos. Oke guys, kali ini kita mendapatkan belut. Oke bos, dapat belut ini. Ini dapat belut satu lagi. Dapat 4 ini belutnya. Banyak sekali. Pekol. Capek aja. Wes, engko potongan dhewe. Mbok zoom ya wi. Ora. Oke bos, ini belutnya makan ini. Nah itu keluar itu. Belutnya keluar bos. Itu bos. Kelihatan kan? Itu keluar itu. Oke, dimakan bos. Udah dimakan. Aduh, lepas bos. Bos, pakai cacing ini. Kita masukkan ke lubang. Semoga saja dapat belut ini. Ya kan, dimakan, umpan masih dimakan. Ini dimakan belut ini. Ini ditarik. Ini bos, dapat belut, saya gali biar tidak Ucul. ini bos, saya gali ini biar tidak lepas belutnya. Oh, lubangnya besar sekali bos. Dalam sekali lubangnya belut ini. Mantap bosku, dapat belut bos. Mantap.